Tere teisipäivä hommikust kõigile. Täna on meil taas rockijuttu aeg ja räägime korvpallist ja räägime meie meeskonnast. Täna on stuudios mees treenerite tiimist ja selleks on füüsilise ettevalmistuse treener Peep Päll. Tere Peep! Tere ka minu poolt! No kuidas praegu Tartu Ülikool Rocki meeste füüsiline seis on? Kas musklit on piisavalt, sest tegelikult hooaeg on juba tuurid sisse saanud? No ütleme nii, et musklit on, aga kas muidugi ei saa öelda, et korvpallis on see muskel number üks. Seal on vaja ikkagi enne kõike vastupidavust ja kõige tähtsam ikkagi on see pall korvi saada. Aga et kui me mõtleme praegu sellist meeste füüsilist seisu, no kindlasti me saaks olla veel paremad, aga ma loodan, et me lähme nüüd paremaks novembri lõpuks ja nii-öelda detsembriks. Kes nagu kõige laisemad vennad meil seal meeskonnas on, et kes väga ei taha neid raskusi tõsta? Või seda ma ei tahaks öelda, et on laisad, aga see... kes on tublimad siis? Selles mõttes, et see sõltub muidugi mängudest. Ma saan ka aru, kui on ka raskem mäng, et selge see, et järgmine päev ei ole ka need põhimängijad nii valmis ja vastupidid, eks me ka vahel natukene miksime nende nii-öelda treeningkoormustega. Kui tihti üldse käite jõusaalis raskusi tõstmas meie meeskonna mängijatega? Nii-öelda suvel augustis ettevalmistatud perioodil, august-september käisime rohkem peaaegu iga päev, aga nüüd ikkagi on need mängud tähtsamad, siis nii-öelda nädalas 2-3 korda. Kui on Eesti liiga mängud, võibolla käime rohkem, kui on eurosarja mängud, siis nädalas 1-2 korda hommikuti. Ostad sa mõned mängijad ka välja tuua, et kellel oleks tarvis nüüd mingit lihaskonda just kõige rohkem treenida, et kellel midagi nagu vajaka jääb või kellele rohkem, mille poolest nagu tähelepanu pöörad? No eks ta on niimoodi, eks noortel on vaja kõike juurde, eriti noormängijatele seda lihasmassi ja jõudu. No vanematega võibolla hoian ka veidike koormus tagasi, nii-öelda ikkagi vanemad mängijad, nende taastumine on aeglasem ja mängukoormus suurem. Aga eks selle jõutreeninguga saab nagu jah nende meeste füüsilist vormi parandada, aga ikkagi ma rõhutaks, mitte ei ole kõige tähtsam see jõud, vaid ikkagi pigem on korvpallis vaja seda joosta vastupidavust. Eks me siis proovime nii-öelda teha seda jooksu ja jõutreeningut läbi segi. No jooksevad ja mis harjutusi üldse jõusaalis kõige enam teha tuleb? No õnneks on niimoodi, et Tartu Ülikooli spordihoone on selleks väga hea nii-öelda koht, väga hea. Seal on kangid, hantlid, treenasöörid, kõik on olemaks. Selles mõttes, et noh, korvpallis on vaja meil ikkagi nii-öelda kogu keha. Mäng algab jalgadest, kõht, selg, pikad mehed peavad olema tugevad ja loomulikult ka ülakeha, õlad, käed. Et korvpall on selline mäng, mis vajab nii-öelda head lihast igalt poolt. Lisaks sellele, et sa, Peep, oled füüsilise ettevalmistuse treener, oled sa tegelikult ka just kui toitumisõpetaja meie meeskonna mängijatele, sest ega see treening ja toitumine käivad ju käsi käes. No kas ma nüüd päris toitumisõpetaja olen, aga eks ma proovin ikka neile nii-öelda väiksed vanad omad kogemused, kui ma varem tegelesin ise hästi aktiivselt selle nii-öelda raskejõustikuga, kus oli vaja kehakaalu nii-öelda tõsta langetada, eks ma olen sealt ikka neile need mõned näpunäited edasi annud. Nii-öelda taastumise poole pealt see toitumine enne mängu ja mängu järgselt. Kuidas on õige siis toituda, et kui ma käin rassin seal jõusaalis, et siis ikkagi muskel kasvama hakkaks? No mul on valku vaja, millal ja mis asja siis täpsemalt või peaksin tarvima? Täpselt nii, et su jutt on jumalast õige, et pärast mängu trenni tulebki nii-öelda kohe nagu kiiresti manustada sisse need proteiinid ehk valgud. Et lihast hakkas kiiresti taastuma ja samas ka hakkame seda uut lihasmassi peale ehitama. No mul on meelde jäänud, et see kiiresti see tähendab siis 2 tunni jooksul umbes, jah? No isegi tänapäeva uuringud näitavad, et isegi veel varem, isegi vahetult pärast trenni kohe, mida varem, seda varem. Ja meie toidulaual, mis need ained siis oleksid otsaselt, et juustu, piima, kohupiima? Jah, loomulikult, enne kõik ikka on siin nii-öelda kodumaine toit, täpselt need liha- ja piimatooted. Samas ka nagu praegu me näeme, et meil on väljas hall ja pime, eks me natuke kasutame ka vitamiini abi, nii-öelda D-vitamiini. Et need koormused on meestel suuremad ja eks tekib see vitamiini vaegus. Analüüsime ka toimunud mänge, et millest sel puudu jäi siis, millest vajaka jäi. No Tartu Ülikool Rock võõrustas kolmandas FIBA Europe Cup kohtumises ukrainlaste Južni Himikut ja seal oli nüüd selline punkt-punkti lõpumäng ja meil Janar Talts tõi seal 15 punkti ja 6 lauapalli. Brian Harper samamoodi, aga Janaril jäi see viimane see kaugu ise ikkagi väga kummitama ja närima hinge. Kas nüüd ainult selle viske nahka läks see mäng või oli seal midagi muud sina treenerina, mida sina nagu tähele panid? Minule, eks me kõigil on see hästi kurb, oli see teine veerandaeg, mille me saime ainult 4 punkti, ikka rünnakul ei punktides puudu. Esimene veerandaeg alustasime väga hästi, teine veerandaeg oli selline võtmesõna. Lõpus vähemalt mulle meeldis ka, et mehed ikkagi näitasid oma võimu ja tahet, et nii-öelda tulla mängu tagasi. Ja me peaaegu tulime mängu tagasi, aga noh, see korvpall on niimoodi. Paraku oli lõpus nii punkti mäng, aga olime tol hetkel veidikene kehvemad.
Sest ega füüsilist jõudu ja oskust oli ju küll, aga ju siis oli asi nagu peas kinni, et see teine veerandaeg läks lihtsalt niimoodi nagu metsapoole. Jah, ega seda on raske öelda, mille taha nüüd jäi, kas sinne füüsilise võimu või siis see õnne, noh, tihti peal on korvpallis, seda õnne vaja. Aga vähemalt mehed tahtsid mängida. Võibolla teine veerandaeg oli krampis, aga lõpus jällegi mulle meeldis see meeste suhtumine, et me ei annud kergelt midagi neile. Ja koduses liigas me mängisime mängu Raplas. Ja seal see Rapla meeskonna vastu ja seal tuli kaotus vastu võtta, et noh, ma tean küll, et seal mõned mehed, meil olid puudu sellised põhimehed ja noored said päris palju mänguaega mõned, et kas see võiski olla see, mille pärast siis nagu kaotus tuli või? No eks on jällegi raske öelda, mille pärast see kaotus tuli. Mäletate, et ka aasta tagasi oktoobris me kaotasime korra Raplale ja kaotasime ka nii-öelda Rakverele, et isegi see põhiturniiri, need mängud, ma arvan ka, et need ei olegi nii tähtsad. Ma loodan ka, et me ikkagi jõuame sinna play-offi vähemalt 8 hulka, siis 4 hulka, et mitte Kaleviga varem kokku minna. No tõesti, et kui saavad ka noored mehed mängida, miks mitte? Ja loomulikult see Eesti liiga tase, et Raplas müts maha, noored poisid ja head võõrleegionärid tahavad samuti tõestada. Ja just eriti nende suurte ja tugevate vastu, nii-öelda nagu meie ja Kalev, peaks olema need suured ja tugevamad. Nagu mäletame ka teenmaste Valga ka, kahel korral karistas nii-öelda Tallinna Kalev Kraamut. Et eks see on jällegi paljude asjade kokkulangevus. Sina veeb püüad alati ka saalis kohal olla ja kaasa elada meestele. Ja kodumängud oli ikka, See nädal on natukene kurv nädal meie jaoks, sest ei ole mitte ühtegi kodumängu. Jah, no, õnneks on meil interneti võimalus kaasa elada laivis. Just nimelt, sest juba sel nädalal kaks välismängu. Homme kolmapäeval 18. novembril kell 18.30 minnakse Leedus Uteenas vastamise sealse Juventusega ja mängule sõidab ka fännibuss muide. Mängus teeb ülekande Delfi, nii et sealt saate vaadata. Aga reedel 20. novembril sõidab meeskond Valgasse, et mängida kaksiklinna Valga Valka Maxi Moritz võistkonnaga ja pall pannakse mängu kell 19. Ja ka sinna sõidab kohal ka loomulikult fännibuss. Jooksev info nagu ikka meie meeskonna kohta kodulehel basket.ee ja Facebookis facebook.com/tu-korvpall. Peep Pall, suur tänu täna siia stuudiosse tulemast ja jõudu jaksu ja rammu siis sinna jõusaali. Aitäh teile veel kord ja ootame ikkagi fänne ja pealtvaataja Tartu Ülikooli korvpallisaali omadele kaaselama.